Läheme jälle teise Moosese raamatu juurde. See raamat, kus Jumal kutsub oma rahvast Egiptusest välja ja nad siis kohtuvad temaga seal Siinai mäe juures. Ta annab neile praegu juhiseid, kuidas koguduse telgi ehitada, nii et Jumal saaks nendega elada, nende keskel. Ja siis on terve peatükk pühendatud sellele, millised riided peab tegema ülempreestrile ja preestritele, kes teenivad Issandat selles koguduse telgis. No saab inimestest tegelikult palju teada saada tema riietusest. Ma olen märganud ühte meest, kes kõnnib vahel meie tänaval, kus me elame. Ja ma näen, et tal on alati, kui on jope, siis tal on nagu jope lahti. Ja tal ei ole mütsi, kui on külm ilm isegi. Ei ole mütsi, aga kaputs peas ja lahtiselt. Ja ta kõnnib hästi nagu laiade sammudega ja suitsetab ja sülitab maha. Ja siis ma juba nagu saan aru isegi riietusest, milline inimene see on. Ja võib-olla sina juba hakkad mõtlema, et milline inimene see on. Aga siis on teised, kes kõnnivad meie tänaval ja nendel on hästi sobilikud riided ja täpselt õiged riided, kindad ja müts ja jope, mis on kinni. Ja sa saad aru, et see on siis teistsugune inimene kui see teine, keda ma kirjeldasin. Ma tean, et noortel on hästi oluline see, mida nad kannavad. Kõik tahavad olla umbes nii nagu kõik teised riietuse poolest. No ma näen, et kui on seljakott seljas, siis tõenäoliselt on need tähed VANS ja kõik tahavad neid ilmselt, sest teistel on ja see on nagu äge selline firma võib-olla, et siis nad kannavad need ja nad tahavad, et kõik teaksid. Et see logo ei ole nagu vaikselt kirjutatud kuskil peidus, aga hästi suurelt, et sa tead, milline seljakott see on. Ma mäletan, kui Roosi oli veel koolis, siis poistel oli kombeks, poisid, kes olid populaarsed, nendel oli kombeks valgeid sokke kanda. Ja kanda niimoodi, et need on nagu hästi näha. Et püksid on natuke lühikesed, et siis sa näed, et nendel on valged sokid ja siis püksid peab olema siis tumedad ja jalanõud ka tumedad. Siis sa nagu näed kaugelt, et valged sokid. Et nii palju poisse sel ajal nad riietasid ennast niimoodi. Aga riietuse poole sa saad aru näiteks, milline amet inimesel on. Kohe, kui politseinik tuleb, kohe on näha, sa aru saada, et politseinik. Käid Selveris, kohe on aru saada, kes seal töötavad. Nendel on need Selveri vormid kõik seljas. Ja ülempreester, tal olid omad erilised ametiriided, mida nad pidid tegema. Ja tema oli siis riietatud inimeste patte üleastumiste lunastama. Vaatame siis lähemalt ja mida me saame teada. Me näeme, et ülempreestril olid Iisraeli suguharude nimed südame peale. Loeme siis peatükis 28 teises Moosese raamatust. Ja vaatame näiteks Psalm 12. Jumal, Issand siis õpetab Moosesele, kuidas peab tegema riideid ülempreestrile.
ja see oli Aaronile. Salm 12. Aseta need 2 kivi õlarüü õlatükkidele ja mälestuskivid Iisraeli poegadele ja Aaron kandku kummalgi õlal nende nimesid mälestuseks Issanda ees. Nüüd Issand ütleb, et Aaroni õlgade peal peab olema 2 kivi. Üks ühe õla peal, teine teise õla peal ja nimed seal kirjutatud. 6 Iisraeli suguharude nimed ühe kivi peal ja siis teine 6 nimi või 6 nime teise õlarüü peal või õla peal. Ja siis ta kannab neid Issanda ette. Tähendab, et ta esindab kogu Iisraeli rahvast, kõik suguharud. Ta esindab kõiki neid, kui ta läheb Issanda ette ja teeb lepitust Issandale. Ja siis veel Salm 29, mida me loeme seal. 29. Nõnda kandku Aaron, kui ta läheb pühamusse Iisraeli poegade nimesid kohtu rinnakilbis oma südame peal alaliseks mälestuseks Issanda ees. Nüüd me loeme sellest rinnakilbist, et tal olid need 12 kive seal rinnakilbil ja iga kivi peal oli kirjas ühe suguharu nimi, kokku 12. Et siis tal oli juba nimed õlgade peal, tal on ka nimed ette kirjutatud, kui ta läheb ja esindab neid. Umbes nii, nagu ta peab tundma seda potukoormust õlgade peal. Et see on raske ja see on tõsine ja sellest tuleb lahti saada. Ta kannab seda Jumala ette, kogu Iisraeli süüd. Aga nemad on ka tema südame peal. Tähendab, et ta mõtleb nende peale oma südames. Ta mõtleb nendest, ta palvetab nende eest, kui ta läheb Issanda ette. Nemad on tema südame peal. Ja kas teadsite, et sinu nimi oli Jeesuse südame peal, kui ta läks ja ohverdas meie pattude eest? Näiteks Johannese 3:16, sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et oma ainus sündinud poja on andnud, et ükski, kes temasse usub, ei hukuks, vaid et tal oleks igavene elu. Kui Jeesus läks ennast ohverdama meie eest, sinu nimi oli just nagu seal ette kirjutatud tema südame peal, et ma suren siis Abigaili pärast ja Raivo pärast ja Eugene'i pärast ja sinu nimi oli tema südame peal. Ja miks ta seda tegi? Piibel ütleb, et sest nõnda on Jumal maailma armastanud. Jumal armastab sind sellepärast ta andis oma poja sinu eest. Ja Jeesus ise armastas sind nii, et ta andis enda elu sinu eest. Kandis sinu nime enda oma südame peal, kui ta ohverdas ennast. Aga mida veel me näeme selles peatükis? Aaron oli üritatud, et oleks kohut mõistetud. Et oleks kohut mõistetud. Huvitav. Millest me siis räägime? Räägime sellest uurimist ja tummimist. Vaatame siis Salm 30. Pane kohtu rinnakilpi ka uurim ja tummim. Need olgu Aaroni südame peal, kui ta astub Issanda palge ette
nõnda kandku Aaron alati Issanda ees Iisraeli laste õigus, mõistu ja südame peal. Nüüd rinnakilbis mitte ainult neid kivid nimedega, vaid oli selline, ma ei tea, kas tasku või midagi, kuhu pandi uurimi ja tummimi. Need on sellised nagu müstilised asjad. Me ei tea täpselt, mis nad olid. Mõned arvavad, et äkki olid kaks kivi, millega nad said teada Jumala tahtmist. Ja kuidas nad neid kasutasid, me võime ainult ära arvata. Aga nendega nad said teada, milline oli Jumala otsus. No ma vaatasin natukene, et Vanas Testamendis, kuidas neid ja millal neid kasutati. No näiteks kohtumõistjate raamatust 20. Iisraeli lapsed, nad küsisid, kas pean veel minema sõdima oma venna Benjamini poegade vastu või pean loobuma. Ja nad küsisid Issandalt, tähendab, et nad kasutasid, ülempreester kasutasid teda uurimit ja tummimit. Ja Issand vastas, et mine sõdima. No nendega esimese Saamali raamatus 10. peatükis, nendega nad leidsid, kus on Saul ennast peitnud. Mäletate, Saul valiti kuningaks, aga kuhu ta läks? Peitis ennast ära, siis nad küsisid Issanda käest. Ilmselt nad kasutasid seda jälle ja nad leidsid ta. No Taavet kasutas neid pidevalt. No ma vaatan näiteks esimese Saamali raamatus, äkki ma lähen sinna. Esimeses Saamali raamatus ja peatükk 23. Taavet oli Jumala mees ja ta pidevalt kasutas selle võimaluse ära, sest ülempreester oli Taaveti juurde põgenenud. Nüüd, esimene Saamali raamat ja peatükk 23. Vaatame kõigepealt 6. salmi. Kui Ebiatar, Ahimelegi poeg, põgenes Taaveti juurde Keilasse, tõi ta õlarüü kaasa. Huvitav. Tähendab, et see uurim ja tummim oli Taaveti käes. Tegelikult see preestri käes, aga ta oli Taavetiga. Ja sellega Taavet sai Issandalt asju küsida. Mida see siis küsis? See 2. salm. Siis küsis Taavet Issandalt öeldes, kas pean minema neid vilisteid lööma? Ja Issand vastas Taavetile, mine ja löö vilisteid ja päästa Keila. Aga need mehed kahtlesid ja salm 4. Siis küsis Taavet taas Issandalt ja Issand kostis temale ning ütles, tõuse, mine alla Keilasse, sest ma annan vilistid sinu kätte. Taavet küsis Issanda käes mitu korda. No me näeme, et näiteks esimese Saamali raamatus peatükk 28, et Issand enam Saulile ei vastanud. Ei unenägude, ei uurimi ega prohvetite läbi on seal kirjas. Aga Taavet kasutas edasi kogu oma elu. Ma näen vähemalt 5 korda veel. Kui Taaveti meeste, naised, lapsed olid röövitud, ta küsis Issanda käest, kas ta ajab taga seda röövjõuku ja Issand ütles, mine, ma annan teie kätte. Taavet küsis, kas pean minema mõnesse Juuda linna, kui Saul oli surnud. Jumal vastas, jah, pead minema. Siis ta küsis, et kuhu ma siis lähen? Ja tuli vastus Hebron. Siis ta hakkas seal valitsema. Taavet küsis jälle kunagi, kas lähen vilistita vastu ja Issand ütles, et mine. Siis ta küsis veel kord. Issand andis talle isegi sõjaplaani, kuidas neid võita. Taavet küsis Issanda käes, et miks on nälja häda? Palju hiljem. Ja Issand vastas Taavetile,
ja niimoodi mõisteti kohut. Ehk tähendab, et Jumal andis oma otsuse Taavetile. No hiljem jagunenud kuningriigis, siis me näeme, et Iisraeli ja Juuda kuningad, kui nad küsisid isandat, tavaliselt siis prohveti läbi nad küsisid. Me enam ei näe seda, et Uurimi, Tummimi, aga nad seda tegid. Siis tuli otsus, siis tuli kohutmõistmine, võime öelda. Ja Jumal on meid õigeks mõistetud. Kui Jeesus läks ja ohverdas ennast, no Abraham ütles esimeses Moosese raamatus, et kas kogu maailma kohtumõistja ei peaks tegema õigust? Jah, ta teeb õigust. Ja me näeme, et kiri roomlastele 5.1, et me nüüd oleme saanud õigeks usust. Siis on meil rahu Jumalaga meie isanda Jeesuse Kristuse läbi. Jeesusel ei olnud seda Uurimit, Tummimit, nagu ülempreester oli, aga kui tema ohverdas ülempreestrina, tema ka mõistis kohut ja Jumal kuulutas meid, kes oleme tulnud Jeesuse juurde, kuulutas meid kõik õigeks. Et nii ta mõistis kohut meie üle. Kõik, kes on tulnud Jeesuse juurde, on nüüd puhtad, on nüüd Jumala lapsed. Aga veel, vaatame ülempreestri riideid, me näeme, et ülesanne oli tal ees ja kirjas. Salmid 36 kuni 38. Aaron kandis Iisraeli süüd isanda ette. Loeme siis sellest. Tee puhtas kullast laubaehe ja uurenda sellest, nagu pitsatis uurendatakse isandale pühitsetud. Kinnita see sinise nööriga peakatte külge, see olgu peakatte esiküljes. See olgu Aaroni laubal, et Aaron kannaks süüd pühade andide puhul, mida Iisraeli lapsed pühitsevad, kõigi nende pühade ohvriandide puhul. See olgu alati ta laubal, et neid teha armsaiks isanda ees. No ausalt, kui ma esimest korda lugesin seda, et tal on ees kirjas, et pühitsetud isandale. No ma mõtlesin, et see peaks tähendama, et Aaron on täiesti ennast pühendanud isandale. No ma loodan, ma arvan, et ta oli. Aga see ei tähenda seda siin, kui loeme edasi, sest olgu Aaron laubalt, Aaron kannaks süüd pühade andide puhul, mida Iisraeli lapsed pühitsevad. Isandale pühitsetud oli ees seal kirjas, sellepärast, et Aaron oli ohverdanud Iisraeli laste eest, nende pattude üleastumiste eest ja siis ta tõi selle vere isanda ette ja tegi lepitust. Isandale pühitsetud oli see veri, mille ta kandis isanda ette. Et see oli pühitsetud, et lepitust teha. Et ta kandis, tähendab, et ta kandis Iisraeli süüd isanda ette. Tegi lepitust ja siis isand kõrvaldas nende süü ära. No kohe siis tuletab meelde, et Jeesus kandis ka midagi meie süüd isanda ette. Samamoodi. Väga hea kirjakoht esimeses Peetruse kirjas 2.24. Ta kandis, tähendab Jeesus, ta kandis ise meie patud oma ihus üles ristipuule, et meie ole surnud pattudele, elaksime õigusele, tema vermete varal te olete saanud terveks. Tema kandis meie patud. Tähendab, et samamoodi oli just kui Jeesuse
ees seal kirjas, issand ole pühitsetud. See on see paasatal, see on Jumala tal, keda ohverdatakse. See on meie lepitus. See on see, mis lepitab meid Jumalaga. Issandale pühitsetud on see suur ohver. Kuigi Pilatus oli ette kirjutanud seal Jeesuse üle, tema süüdistus oli selline, see on Jeesus, juutide kuningas. Sest muidugi Pilatust ei leidnud mitte mingit süüd Jeesuses. Ta sai ise aru, et nemad, kes süüdistasid teda, oli lihtsalt temast kadedad ja mõtlesid välja midagi. Ja tegi nii, et Pilatus oli justkui sunnitud teda surma saatma. Aga ta teadis, et ta ei ole. Ja umbes nagu naljaga pooleks, see on Jeesus, juutide kuningas. Kuigi Jeesusel oli piltlikult sõnad talle ette kirjutatud, et issandale pühitsetud. Risto Johannesel ütles õigesti, kui ta kuulutas, see on Jumala tal, kes kannab ära maailma patu. No hoopis oleks see kirjas Jeesuse nagu üleval. Selle asemel, et see on Jeesus juutide kuningas, kui oleks kirjas, see on Jumala tal, kes kannab ära maailma patu, siis oleks olnud täpselt õige. Sest tema on meie süü ohver, tema on meie lepitus. Mida veel me leiame sellest peatükist? Veel ühte asja leiame, et elu on kaitstud selle riietusega. Elu on seal kaitstud. Tähendab, et preestrid vältisid surma igat pidi. Nad ei tahtnud surma saada. Kui me loome näiteks Salm 35, see olgu Aaronil teenides seljas ja selle helinad olgu kuulda, kui ta läheb pühamusse issanda ette või tuleb sealt välja, et ta ei sureks. No, milleks teha neid preestririiteid? Milleks teha neid kelukesed seal tema kuuele, et teda oleks kuulda, kui ta on seal üksi ja teeb lepitus kogu Iisraeli eest. No, miks teha täpselt nii, nagu issand ütles, et ta ei sureks? No nii tõsine, läheb kohe nii tõsiseks, et ta ei sureks. Kui need kelukesid ei ole, kui ta teeb suvaliselt, kui ta teeb teistmoodi, kui tal ei ole õiged riided seljas, kui ta läheb, siis on väga pahasti, siis ta saab surema, et ta ei sureks. Ja veel kord, Salmid 40 kuni 43, tee Aaroni poegadele särgid ja tee neile vööd ja tee neile peakatted auks ja iluks, pane neid selga oma vennale Aaronile ja tema poegadele ja võia neid täida nende käed ja pühitse nad mulle preestriteks. Tee neile ninased püksid palja ihu katteks, need ulatugu puusadest alle reiteni. Need olgu jalas Aaronile ja tema poegadel, kui nad lähevad koguduse telki või astuvad pühamust teenides altari ette, et nad ei saaks süüdlasteks ega sureks. See ei olgu igaveseks seadluseks temale ja ta soole pärast teda. Jälle, miks kõike seda teha? Täpselt nagu issand ütles, et nad ei saaks süüdlaseks ega sureks. See oli otseses mõttes selline elu ja surma küsimus. Kas nad teevad õigesti ja elavad, teevad valesti ja surevad. Ja varsti need preestrid said
täpselt teada, kui tõsine see oli. Kui me vaatame edasi 3. Moosese raamatus 10. peatükis, siis said Aaroni pojad Naadab ja Abihu mõlemad surma, kui nad tõid issanda ette võõra tule. Aga see on nii väike asi. No kust nad pidid võtma? Nad pidid võtma seda tuld seal altari juurest või altari pealt, sellest kohast. Aga nad võtsid mujalt. Ma ei tea, kust nad võtsid, aga mitte sealt. See oli võõras tuli ja läks issanda ette, sellega said mõlemad surema. Ja siis Aaron ja õnneks ta oli veel 2 poega. Nii, et need preestrid vähemalt oleks alles. Nemad väga kartsid peale seda. Me tahame siis väga täpselt kõike teha. Nemad just said surema. Tuleleegid tulid issanda juurest ja sõid neid ära lihtsalt. Neid põletati ära elusalt. Nii julm, nii õudne, aga nad said teada, et see on nii tõsine. Ja siis nad tegid kõik selleks, et mitte surma saada. Teeme kõik täpselt õigesti. Nad kaitsesid enda elusid. Aga Jeesusega oli hoopis vastupidi. Kui ma mõtlen Jeesuse peale, siis me teame, et Jeesus ei läinud ennast kaitsma. Ta ei läinud kartusega ja et ma loodan, et ma surma ei saa. Hoopis vastupidi. Jeesus läks meelega surema meie eest. Mitte ennast kaitsta, vaid et kõiki teisi kaitsta. Jeesus kuulutas oma surma ette 3 korda oma jüngritele. Getsemani aias, kui need sõdurid tulid ülempreestritega, ta ei pannud vastu. Kuigi Peetrus pani vastu, aga Jeesus ütles, pane mõõga ära. Kuigi Jeesus ütles, mina olen see, keda sa otsid. Kõik kukkusid maha. Ta oli nii suur vägi, mida ta oleks võinud teha, aga ta ei teinud. Nemad kõik tõusesid püsti ja küsisid veel kord, et kes sina oled? No, mina olen see, keda sa otsid. Siis nad võtsid ta kinni. Siis ta enam vastu ei pannud. Muidu ta oleks saanud. Ülempreestrite ees ta ennast ei kaitsnud. No miks sa ei vasta ülempreestrile? Nemad süüdistavad sind. Pilatuse ees ta ennast ei kaitsnud. Kuni Pilatus pani imeks, et miks sa midagi ei vasta? Kas sa ei saa aru, et ma võin su surma saata? Et ma võin sind ristida. Aga Jeesus ütles, et ei, sul ei ole mingit meelevald minu üle. Ja isegi risti peal ta ennast ei päästnud. Kuigi need samad ülempreestrid ütlesid, vaata, ta päästis teisi inimesi, aga ise ennast ei suuda päästa. No, tule alla, siis me usume sind. Aga ta ennast ei päästnud. Ta läks meelega surema meie eest. Nii, et enda elu ei olnud kaitstud, vaid meie elusid olid hästi kaitstud. Nüüd on päästmine meil olemas, kui me tuleme Jeesuse juurde. Nii, et täna me näeme, et ülempreester tuli riietatud lunastama. Ja Aaron ja need Vana Testamendi ülempreestrid riietatud lunastama Iisraeli rahvast issanda ees. Aga Jeesus tuli justkui riietatud meid lunastama. Ta kandis meie süüd. Sinu nimi oli tema südame peal ja Jumal
mõistis sind, kuulutas sind õigeks. Ja ta andis oma elu, Jeesus andis oma elu. Täname siis teda selle eest ja jagame seda rõõmusõnumit ka teistele.